2-1 sigur hérna á Akureyri í dag. Þurftu að hafa dálítið fyrir þessu? Já, heldur betur. Þetta var hérna erfiður aðstæður. Það var mikið rok og völlurinn kannski ekki upp á sitt besta en svona gríðarlega sterkur sigur fyrir okkur að sýna það að við getum líka verið óánægð í baráttunni og unnið svona leiki. Þú skorar leggur upp eitt og fiskar víti og lítur að vera sáttur með það? Já, ég held sé bara farin að stefna á stoðsendingakónginn frekar en markakónginn. Ég held að það sé búið í ár. Hilmar Oddi búinn að taka það en það er bara gaman að hjálpa liðinu og ná inn sigri á erfiðum útivelli. Það er bara fyrir öllu. Hann að treyni sitt fer hann aftan í þig og þú færi víti. Var þetta réttur dómur? Já, klárlega sko. Ég tek mótan með hægri og hann trampar hann á með vinstri fótinn og festi mig skilur þannig að ég dekk fjóra víti. Þið eru dottnir á skriði deildinu núna. Ekki búin að tapa leik sem þið töpuðu hann á móti Val, nefn á móti KR segi ég. Hvernig finnst þið liðið búið að spila þarna eftir fyrstu tvær þrjár umferðina? Eftir við skiptum leikkerfi og hérna, fórum í hverramanna vörn, þá hefur verið bara stígandi í þessu á okkur og ég held að við séum gríðarlega erfiðið svona við að eiga þegar við erum á okkar besta degi og en við þurfum alltaf að vera 100% allir til þess að eiga svona fyrir þessu og við höfum verið það hingað til, við höfum bara að halda áfram. Takk fyrir.